Nosotros somos Instrumentos Musicales La Voz. Estamos innovando un poco nuestras líneas en lo que son sistemas de 70 voltios. Hoy trajimos para presentarles nuestra nueva gama de lo que son parlantes, amplificadores. Tenemos amplificadores de 70 voltios que trabaja en zonas. Por ejemplo, este modelo que tenemos acá es un modelo MPA 240S, es un amplificador de la marca Sky. Viene con 4 zonas. Se puede seleccionar solamente una zona, se pueden seleccionar 2, se pueden seleccionar todas a la vez. ¿Y para qué nos serviría? En este caso podríamos instalar desde 4 hasta 30 parlantes en un edificio, en un salón, en escuelas, colegios. Y tenemos parlantes que trabajan para empotrar en pared, parlantes que trabajan para empotrar en cielo raso, o parlantes para sonido ambiente, como para poner en patios, en piscinas, en plazas de deportes. Acá ustedes pueden seleccionar el volumen que va a sonar en una área, o si quieren que se apague en 2 áreas y que solamente suenen en las otras 2, uno selecciona cómo quiere trabajarlo. Es nuestra nueva línea de sistemas de sonido ambiente. Espero que les guste y pueden probarlo, pueden pasar a nuestra tienda cuando gusten.